ลำดับต่อไป เจริญพระคาถาพระสยามเทวาธิราช Arahaṃ sammāsambuddho uttamaṃ dhammamajjhagaṃ mahāsaṅghaṃ pabodhesi. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho cāti nānāhontampi vatthuto aññamaññaviyogā va ekībhutaṃ panassato buddho dhammassa bodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa. Iccekāpatthamevidhaṃ visuddhaṃ bojjhaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakalesehi hoti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavantārāyā ca upasaggā ca sabbasomākaṭāci sambhusiṃ suratthaṃ sayāmānamevvidhaṃ ārogyasukhañceva sato dīghāyutāpi ca sabbavatthūnañca sampattayo sukhaṃ sabbattha sotthi ca bhavantu sampavassantu sayāmānaṃ ratthapālinaṃ tejaratthañca rakkhantu sayāmarattikādevatā sayāmānaṃ ratthapālīti dhammābhi sehi pūjitā siddhamattu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasā